คำเตือนวิดีโอนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหารุนแรงเด็กที่ยังไม่ถึง18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับก่อนจะไปก็ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติและผู้ชมทุกท่านถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แต่ถ้ายังแคร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขวาโอ้ยเฮียโดนตีก่อนนี่จิ้มไปหวดไปแล้วถอยหวดแล้วถอยหวดแล้วถอยจิ้มเนี่ยมึงโกงกูแล้วต้องมันตายได้ไหมอ่ะได้เราสู้ชนะได้นะหมายถึงว่าแล้วถ้าเราตายต้องเริ่มใหม่ไหมอ๋อแล้วก็โหลดเซฟแต่ว่านี่ก็ฝึกไม่น่าตายหรอกนะฝึกกันอยู่โอ้เขาไม่ได้จะฆ่ากูปะไอ้คิดมันจะฆ่ากูแล้วเนี่ยเขาไม่จะฆ่าแต่ที่กำลังจะตายเขาแค่เอาดาบแตะเองเพื่อนไม่ตายหรอกโอ้ยโอเคเอาดาบแตะเองกูเรียนกับอาจารย์สอบเมื่อวานกูต้องสถาปนิกเดี๋ยวนะเมื่อวานกูฝึกดาบฝึกธนูวันนี้ต้องไปเดินสวนสนามโอเคนี่แหละที่เดินสนามอ๋อไอ้ใช่ป่ะไอ้อะไรนะเดินลาดตระเวนใช่ก็เดินลาดตระเวนแหละมึงน่าต้องมีแบบไอ้นี้นอกรอบแบบว่าฝึกดาบนอกรอบอ่ะเดี๋ยวสตรีมแหละใจคิดแม็กฝึกเป็นชั่วโมงไว้เว้ยเดี๋ยวสตรีมฝึกดาบแหละไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีแน่เล่นมาราเดอร์อะไรเงี้ยนี่หาไปโดนคนยิงหน่อยดีกว่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นHow does life in Rat Eye suit you? ชีวิตเดินลันช่ำเป็นยังไงบ้าง Have to sleep in hovels and beg for alms, and the bailiff is always on our backs, the bastard. But what can we do? We've got nowhere else to go. ปลัดอำเภอไม่ใช่คนดีเหรอ Did you find out what actually happened? What do I know? ปลัดอำเภอของเมืองนี้ไม่ใช่คนดีเหรอ ทำไมวะทำไมบอกเมืองไกลไม่ใช่คนดีเกิดอะไรขึ้นไม่แค่ฟังจากคนที่บอกว่าแบบมันทำอย่างนี้แล้วก็ไปหลบอยู่ข้างหลังเอาพลเมืองไปกันหน้าแล้วก็เอาหลบอยู่ข้างหลังตลอดอะไรเงี้ยอ๋อประชาชนบ่นใช่ Have you heard anything about the Q? นักการเมืองกับเพื่อนไม่เอาอะไรมากข้าราชการเอาอะไรมากล่ะเพื่อนเอาไม่เอาช่องบินแล้วกันเอาอะไรมากล่ะก็แค่ราชการทั่วไปนะเพื่อนนะโอเค I want to learn to read. นี่ขอฝึกอ่านสักนิดนึงฝึกอ่านเลยวะก็เกมมันต้องให้กูมาอ่านเขียนเนี่ยอ๋อใช่เกมมันจะมีแบบฝึกอ่านเขียนด้วยนี่ว่ะใช่ไงไม่งั้นแบบบางเควสคือมึงจะอ่านหนังสือไม่ออกเกมแม่งแบบให้มึงเรียนถึงขนาดนั้นฝึกอ่านด้วยนะเด็กขี้เดี๋ยวนะกูต้องไปตรงไหนต่อวะอ๋อนี่ไงอาจจะต้องคุยก่อน Here I am. My name is Henry. เพื่อนเล่นไปเลยเดี๋ยวกูไปเล่นมาราเดอร์แล้วได้เลย This isn't a good time, lad. You'll find me tomorrow afternoon by the church, the lower one. อ๋อโอเคต้องมาคุยก่อนโจนี่เป้าวะ Hey, if you're off, I was told to pick up a kit here. name Henry. and in fealty too? Sir Radzig Cobbler. Yes, I've got you. Well, come on in then. Make yourself at home, Henry. If my memory serves me, you're entitled to a helmet, a gambeson, and a club. That's all. You want a kiss and a hug as well?
I mean equipment. It's quite enough for patrolling the town. You're there to stop trouble, not start it. ได้เกาะได้เกาะต่อไปก็เหลือพรุ่งนี้ไหมลาดตระเวนโอเคกินจากหม้อไม่ใช่แนวถ้าเกมตอนนี้ไม่คิดมากก็ลองไปเล่นพวกเกมยิงปืนหรือเกมอะไรก็ได้นะก็ว่าชิลอยู่นะเหลือก็เป็นเกมพวกแบบเดี๋ยวนี้เกมแนว Open World มันเยอะพวก Power อย่างเงี้ยที่เขาเล่นกันอยู่ช่วงเนี้ยคาโมไมล์เฮ้ยอะไรวะเก็บดอกไม้ไล่เก็บสมุนไพรไปก่อนแล้วกันทักษะเพิ่มขึ้นเหรออยากได้ฝึกกระทาเพิ่มปึ๊บนั่งเก็บดอกไม้ด้วยกันดอกป๊อปปี้ไล่เก็บไปเรื่อย
เฮ้ยเมื่อกี้มันยึบปีนไม่ได้เหรอโอเคต้องถอยออกก่อนละไม่ได้ละน่าจะเช้าเล่นเกมแล้วแหละน่าจะเช้าพอที่จะโอเค Good health to you. How does life in Rattay suit you? It'd be fine if we didn't have to sleep in hovels and beg for alms. And the bailiff is always on our backs, the bastard. But what can we do? We've got nowhere else to go. God be with you. ชุดแกหายไปไหนเนี่ยตอนนี้เราเหลือแค่เควสลองเควสเดียวแล้วก็เควสหลักต้องเดินแต่ว่า11 โมงนี่เพิ่ง6 โมง 7 โมงมีร้านปรุงยาแถวๆนี้ไหมถือไว้ก่อนแล้วก็ได้ไม่ดีแล้วงั้นเหรอเราหาข้อมูลเพิ่มซะหน่อย What do you want from me now? What kind of governor is Sir Hanish? Sir Hanish is a good lord. Things won't be the same when that wastrel Sir Hans takes over. That will be a sorry day. What's life like in Rattay? Life is good here. Even better if them damn refugees would only vanish. เหมือนมันตีกันอยู่เลย Have you heard anything about the Cumans in Sigismund's army? Don't talk to me about that fucking rabble. A soldier was saying in the alehouse, them barbarians impale people on spikes, rape women. They hold nothing sacred, the filthy heathens. Been a pleasure. Okay. I see you're kitted out. Ready to get going. I'm Nightingale. Aren't you that lad the mill wench brought here on a cart?
Teresa. Yes, she rescued me. She turned up with Captain Robot and his knights. All honor to the girl. She has bigger balls than most men. Tell me, how did you pay her back? Well, I thanked her. That's not much, is it? You should go and see her when you get a chance. So, how did you end up in the service of the bailiff? I don't want to be kicking around in the dirt while other men do honest work. You're an eager one, aren't you? Come with me, Henry. We'll patrol the town and then check on the taverns to make sure they lock up in the evening. I'm ready. Don't forget, I'm supposed to try you out and, with the help of God, teach you something. So I expect you to deal with any misconduct yourself. I'll make sure you don't do anything too stupid. Let's go. ไป This is our church, St. Matthew's. It serves not only as the house of God, but as the crypt of the lords of Lipa, our masters. The gravedigger lives right round the corner. The priest, too. Our parish priest. Ah, a man shouldn't speak ill about servants of the Lord. เดินตามช้าๆแต่ This ว่า is our rat house. Pretty big, eh? The bailiff and his hands live there, and our กูต้องเดินเองอยู่ดีถูกปะ maestro protonotarius, the scribe. And the jailhouse. You don't want to see the inside, not even as a guard. ชุดมันดูชุดครบ Naturally, we ชุด have แต่ an ชุดเราแบบ executioner ได้แค่ too, ไม้ but he doesn't live in town. ก็ไม่เป็น That ค่า wouldn't ถึ be งแต่เขา proper, ไม่ได้ as อยู่ใน I'm เมือง sure you know. ว่าเหมาะสม He lives by Gallows Hill, the other side of the creek. This pillory was brand new in autumn, and 2 people have already been rotting on it. The swordsmith lives here. Instruments and tools. แป๊บหนึ่งนะตั้งค่าควบคุม อ่ะแล้ววันละคิวก็พอใจแล้ว ครับอ่ะมันเดินช้ายังไงมันเดินไม่ช้าดิ ฮะ เกมมันบอกให้กูเดินช้าคอนโทรลซ้ายแต่ว่า What the ก็ hell เดิน is เร็วเท่า going เดิม on here now? Go and check it out, Henry. อัลติเมทเหรอ I don't want you here. Is that veneer Okay, not okay. big enough for you? ไหนมีอะไรให้พ่อหนุ่มมา เพราะ ส่ง นะตอนแรกเขาให้ลาดตระเวนตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอวะ About time you 11 turned โมง up. ถึงทุ่มหนึ่ง This filthy beggar 11 thinks โมงทุ่มหนึ่งอ๋อ ใช่ My name is Jane. no one cares what your name is. This filthy beggar thinks she can come and stink in front of my shop. I want you to get rid of her. What's the problem here? This is my shop, นี่คือร้าน and I ค้า won't have beggars sitting on ก็ my ไม่ได้ขอทาน doorstep. มานั่งหน้าประตู Let her go and squat in the square. She won't be in anyone's way there, and there's plenty of folk to beg from. เป็นก็จริงเจ้าเรียกตัวเองว่าช่างทำเกราะสาวคิดงั้นเหรอช่างทำเกราะเจ้าจำเป็นต้องขอทานตรงนี้เหรอเจน Must you sit here, of all places? Yes, I do. Why? ทำไมใช่ Folk drive me away wherever I sit. I can't keep walking all day and night. มันก็ทั้งสองฝ่ายอะนะจริงๆไปขอทางการแต่จตุรัสคนมันก็ขอทานเยอะงั้นกูว่า I think you'd better go. I'd like to know why. I've got a right to be here. No one asked for your opinion. You'll end up in the stocks if you're not careful. Good man, please don't drive me away. Not another word. ชอบพาชีวิตสั่งสอนนะวะ Wait, I know you. ข้ารู้สึก You're เจ้าคือเฮ Henry, ลี่ blacksmith's boy from Skalitz. Your father would be ashamed of you treating a neighbor like that. ยืนมาทำกับเพื่อนบ้านแบบนี้เอ้าไอ้เหี้ยอันไหนวะ Go the
เกิดเอา I know you have it hard. But อัน if นี้ you ไม่ want ได้ to แปล beg, ว่ะพี่ผ่านแล้ว clear off to the church. Have you no shame? Sorry, but that's the law. I know. ก็ Thank you. เพื่อนก็ต้องแปลภาษาอังกฤษ I'm เอาเอง glad นะ to see ก็ that นั่งแปลอยู่เนี่ย still count on the law. ขอบคุณมากที่ช่วยได้หลายจุดเลย But you did the right thing. At least there's peace. สาวน้อยที่เราเจ้าทำถูกแล้วใช่มันเป็นกฎหมายอ่ะคือ Your old neighbors are living here now. It's a bit of a shithole. Even so, you should be thankful to Zahanush. If the town burghers got their way, your folk wouldn't be let anywhere near the town. And now our people aren't too happy with him. Some fools are even calling for Zahanush to finally hand the fiefdom over to the young lord, Zahan's Capon. The godless beast. Zahan's father, old Triyeshke, may God rest yeah, his yeah, soul, yeah. kept it till he was an old man. Then he retired from it, first to Moravia, then to eternity. Sir Hanush is managing the fiefdom until Sir Hans comes of age. They're related by blood somehow, the same great-great-grandfather or some such. The time's coming soon enough when the estates have to be handed over. These affairs often end in conflict. I hope we have nothing like that here. พี่หมาเดินลาดตระเวนนั่นคือเดินลาดตระเวนจริงๆ This square here, it looks much better during the markets. Then it's filled to bursting with folk from all around. เหมือนผ้าทั่วเมืองเฉยๆทิ้งระยะสักหน่อยเดียว We've also got the baker's shop here, and that mad merchant Wolfram Pruder. Pruder has a pretty daughter, but he keeps her on a short range, which the young bucks are none too happy about. I heard he even keeps the poor lass locked up at home all day. น่าสงสารคนขังไว้ที่บ้านทั้งวันของแช่ Look here. See that filthy beggar? By Christ, I'll show the bastard. แต่มึงจะ There's one ale house Jesus here Christ in be Market praised. Square, the Trader's Tavern. The other's up by the gate. We'll be going there later. God be with you. ไปเลยลูกแพร่นำเลยลูกแพร่ Let's move along to the inner bailey. เดินช้าไม่ได้สรุป Here's the forge. The blacksmith has some trouble and he's not working at the moment, but his apprentice is standing in for him tolerably. I hear you're a blacksmith's apprentice too. You lot could help if needed, couldn't you? Us? Okay. You and your master, or your father, whoever taught you. What is it, lad? My father was the master blacksmith. He was killed in Skalitz. Ah, I'm sorry. I didn't know. Thank you. So am I. My papa died not long ago. Of course, it was old age got him. That's not the same, but I know a little how you feel. อ้าวร้านเหล้ายังไง
Nightingale The Ratte fiefdom is pretty big. Naturally, it starts here by the town and continues along the Sasau River all the way to Kohelnitz. Then there's Gallows Hill, lots of farmhouses scattered around. Neuhof, Merhoyed. Master Smill is in charge of Sir Hanish's stables. He's by far his best vassal. It's all a bit complicated for a newcomer, I suppose. This lord here, that lord there, this exemption here, that right there. Exemptions from exemptions, rights to half of something, so on. It'll take you a year to make head or tail of it. This tower was only half the size when I was a young lad. Sir Hanish had it extended and made into an armory. เดินช้าเนี่ยแหละแต่ว่าSigismund and his murderers took everything I had. God be with you, Benesh. How goes it? Well enough, Nightingale. It's quiet today. Good. Where's Moimir anyway? Isn't he supposed to be here with you? Ah, yes. He hasn't turned up yet. Oh, I see. Now where might he have got to then? I don't know. You don't know, eh? Let me tell you something. When the bailiff finds out Moimir's slacking off, he'll be in serious shit. And being a friend of his, you wouldn't want that, would you? No. So it's better if I deal with it and we leave the bailiff out of it, right? Yes, I suppose so. So where is he? In the tavern. He was thirsty, so he went for an ale. We know how that goes. Come on, Henry. Let's go and find that idler, and you'd better talk some sense into him. ดูสินะเวลางานมานั่งกินข้าว What the fuck are you doing here when you're supposed to be on the gate? Move your carcass and don't guard the gate. Not a word. Get moving. You're lucky it was me found out, not the bailiff, or God forbid, Captain Bernard. Out! นี่มันคุยดีๆนะโชคดีพ่อหนุ่ม Come and sit with me, Henry. Let's have a drink. เอ๊ That fool got me all worked up. Me as well, the lazy bastard. My words exactly. And just when we need every pair of eyes. You never know when the Cumans might creep up on us. But that's enough about that. Let's not let it spoil our day. Listen, since we're sitting here anyway, how about a little game? ฟังดูเข้าท่าอันนี้อย่าปุ่นเกมที่มึงบอกกู May the best man win. ฮะเดี๋ยวนะเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้บอกเอ้าทอธง Now you. อะยังไงวะแล้วก็อันนี้ไม่ได้
ถือตายยังไงวะกูงงยอมแพ้ไปเถอะกลางคืนละ Just one more thing and we're done for the night. Ringing the end of the day and เล่นกระดิ่ง closing the taverns. วันนี้ Isn't ปิด it ลง still a แล้ bit ว early? I don't know how it was in Skalitz, but here in Ratte we close up at this hour. Except, of course, during fairs and big festivals. Then we don't close at all. อ่า Should I go and ring the bell? If you wouldn't mind, the bell is hanging outside the rathouse. Ring 3 times, then go to the Trader's Tavern by the market square and make sure the innkeeper closes up. I'll do that. Before I forget, it's forbidden to walk in Ratte at night without a torch. Here, take this one. อ่าโอเคแล้วก็ถือคบเพลิงรีบวิ่งไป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 สารกลางสั่นกระดิ่ง3 ทีแล้วก็ไปเช็คโอเคสั่นกระดิ่ง3 ทีไปดูโรงเหล้า Poor wretch whose home was burned to ashes by Sigismund's horde. โรงเหล้าอีกนิดนึงจะถึงแล้วชึบไม่ใช่อีกนิดนึงโรงเหล้า And the canon of St. Wenceslas in Olomouc was so drunk, he dragged the pig to the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate. No, we can see that this wasn't going to end well. So, Sir Peter and I rode off to look for the good canon on his pig. Did you find him? แล้วเป็นแม่งด้วย We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean, the beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the Reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and planets. I toast, gentlemen, to pigs and planets. God save their bacon. Sir Hans, forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to buy us around? I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut ache. If I was you, I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my arse. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Ratte. No, it's Sir Hannes. Oh, is he here? What, is he hiding under the table, maybe? No! Then what he wants isn't worth a fart in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman. Come now, sirs. You're not going to fight here, are you? We most definitely are.
This yokel needs to be taught his place. กูต้องซัดอ๋อโอเคโอเคโอเค ปั่นไปครับ Teach that insolent cop a lesson. มาสิวะมึงเมาอยู่กูได้เปรียบอยู่แล้วเอาหมัดตรงไปหมัดตรงหนึ่งหมัดตรงสองและหมัดตรงสามตั้งสติหมัดตรงก่อนโอ้ยโอ้ยฮะแค่ต่อยกันแค่เนี้ยนะ Crucifix! What in the name of Christ is happening here? Hell? Answer me, damn you! This peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog? That's a fine example of noble conduct. Sir Hannah, the bailiff ordered me to... Silence! You shut your mouth and thank your lucky stars that you are Radzig's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches, which wouldn't matter if you paid any attention at all to your duties. And now we see what that leads to. Tomorrow, you will go with me to a hearing. Some landowners have asked me to settle a dispute. It'll be an excellent lesson for you. I had planned to go hunting, but if you think listening to the pointless gripes of a bunch of old fools will benefit me, so be it. Ooh, hunting? Well then, Your Grace, I'll tell you what. You can go hunting. Really? Oh, naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And you can take Henry here as your page. เฮ้ยเหี้ย Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities of the bailiff. Not anymore. Your responsibilities now are the Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. ถูกกูผิดใช่ไหมเนี่ยฮะปุณแม่งเอ้ย ไปต่อยเจ้าขุนนางเขาอะ Just give you a quick search. แต่ตอนนี้สกิลดาบเพื่อนไปไงบ้าง ฮะ เรียบร้อยโดนรวบเพื่อนกู กูโกยละนี่กูใส่ชุดทหารอยู่นะพ่อหนุ่ม วิ่งดิครับรอเฮียเลยนะเรียบร้อยแต่ติดข้าวหัว ยังตามกูอยู่เนี่ยเอ้าแล้วกูต้องทำไงอ่ะ มึงควรกำจัดไอแหวนเฮียนั่น โอ้โหมา วิ่งตามมาหมดเลยเน้นๆเลย Herrgott! แฮร์รี่กอตโอ้ยโอ้ยอย่าลุมดิโอ้ยอย่าลุมดิโอ้ยยอมแล้ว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 ไม่ต้องต่อยกันแล้ว You were seen starting a brawl. Huh? Well, you won't forget this in a hurry, because it'll take a nice pile of เห็นนะ coin กูไป to ทะเลว่ะโอ้ยทำไมโอ้โหYou're making a serious ไม่ฟัง mistake. กูด้วย If only you knew what you just got yourself into. This won't end well for you. You think I'm so stupid as to fall for such a fairy tale? Not a chance. แม่งเอ้ย I can't pay that. You still have to pay the penalty. Looks like you'll have to sit it out in jail.
ไปสิ คือข้อเสียของเกมนะถ้ามึงเข้าคุกใช่ป่ะมึงจะเสียสแตทเยอะมากเลย ใช่ไงกูพอรู้แหละแต่กูไม่อยากเสีย ไปต่อยกับใครก่อนได้ไหมเนี่ย ก็ต่อยกับไอ้มึงคนเดียวแล้วมา ต่อยกับใครไหมเนี่ย โอ้ยเชี่ยทำไมมันหนักจัง ขวักดาบเลยไอ้เฮีย ไม่เอาดิ โอ้โหหมัดหนักด้วยไอ้เฮีย รับโทษจำคุกเรียบร้อยนานขนาดไหนวะ10 วัน 10 วัน